Bienvenue à Eve Online English. Welcome to Eve Online English. Apprenez chaque jour. Learn every day. Noël, Christmas, Pâques, Easter, Nouvel An, New Year, Carnaval, Carnival, Action de grâce, Thanksgiving, Fête de l'indépendance, Independence Day, Halloween, Halloween, Festival de musique, Music Festival, Fête religieuse, Religious Celebration, Danse traditionnelle, Traditional Dance, Magasin, Store, Marché, Market, Prix, Price, Réduction, Discount, Reçu, Receipt, Sac, Bag, Carte de crédit, Credit Card, Espèce, Cash, Panier, Basket, Monnaie. Money. Écrivez-nous à f.online.english@gmail.com et rejoignez notre groupe WhatsApp ou Telegram en utilisant les liens dans la description. Email us at eve.online.english@gmail.com and join our WhatsApp or Telegram group using the links in the description.